Hai, assalamualaikum. Kita lagi berada di Gunung Papandayan. Masya Allah, udaranya dingin banget. Berkabut ya, Ayah. Guys. Ya, kita mau ke Orchid dulu ya. Soalnya kita di sini mau ngecamp. Abang ada mobil, Bang? Ada dua tempatnya, di bawah sama di atas. Ada dua tempatnya ya. Ini yang di bawah, ini yang di bawah. Yang mana yang di bawah? Yang ini ya? Iya. Kita soalnya mau ngecamp di sini 2 malam ya, A? Berapa malam kita di sini? Nggak tahu, Nggak tahu. Oh, gitu. ya sih 2 malam. Insya Allah, nah, kita lihat dulu ya ke sini di Orchid Garden. Mumpung masih baru jam berapa ini? Jam 4 ya, A? Nggak tahu, nggak Orchid Garden. Orchidnya dari kayu, guys. Orchid tuh. Di bawah. Orchidnya kayak dari kayu. Ya guys, Yang mau doa ya. Ibu, lagi suka. Gimana? Coba lagi. Wah, nggak begitu kelihatan. Tuh guys. Indah guys. Hai guys, kembali bersama Zulkifli Jadi Zuzu. hari ini Iya. mau camping. Jadi Ayo guys, ikutin kita. dingin banget. Kalau kita mulai kedinginan ya. Boleh memetik bunga. Iya, Di sini nggak boleh metik bunga ya? nggak boleh dilarang. Iya, katanya di sana di atas ada bunga edelweiss ya, yang tidak boleh dipetik. Nah, sekarang kita mau lihat yang di bawah dulu nih di sini. Keren. Ini tempatnya yang di bawah ya guys ya. Ya, ayo. Di situ hutan guys. Di situ hutan. Hutan ya. Masya Allah, kita dari rumah berangkat pagi nyampe sini sore. Perjalanan kita sekitar 7 jaman ya dari rumah. Jadi kita udah merasa Berasa dingin banget. udah lelah, udah dingin, udah Masya Allah dah. Ya udah kamu ke atas. Buahnya Ini Masya Allah, ini tempatnya enak. Benar-benar. Oke guys, ikuti keseruan kita. Gimana A? Ikutin keseruan kita ya guys ya. Dah. Let's go. Ayah, Oh itu guys, kelihatan tempat camping. iya, sudah kelihatan ya tenda-tenda punya orang. Ya udah kelihatan. Ke situ, Jainin. Ke situ. Jalannya udah mulai nggak kelihatan guys. Ke sana kemana ya? Jangan coba melihat juga. Ini pelanggaran betul. Ayo guys, kita coba lihat ya guys ya. Tendanya. Ini anak-anak sangat senang banget ya. Soalnya dia request, pokoknya kalau liburan itu pengennya ngecamp. Gimana? Masya Allah, di sini udah penuh banget. Udah penuh banget. Udah rame banget ya. Tadi pas naik ke atas dikira sepi gitu, nggak ada orang. Soalnya kan mau ngecamp kita. Ternyata Gimana ya? Ya udah sok di situ. Bismillah dulu, Bang. Ternyata pas sampai sini banyak banget. Ya Allah. Ya udah kita balik lagi aja ya. Soalnya banyak banget, mumpung masih agak siangan lah jam segini mah.
Masih keburu buat naik ke atas 40 menit katanya. Tuh. Udah yuk guys. Ayo. Oke guys. Kayaknya para lelaki pengennya di atas. Tonton terus keseruan kita guys. Lihat kayak ada danau guys. Kotor. Mereka lagi berdiskusi. Diskusi untuk menentukan tandanya di mana. Iya. Mari kita berangkat lagi. Ini 5 laki-laki ini memutuskan untuk ngecamp di atas. Korek. Untuk ngecamp di atas katanya karena di sini udah penuh ya. Terpaksa Jadinya- di atas guys. Terpaksa. Gimana gimana? Terpaksa di atas. Kok terpaksa sih? Ya iyalah. Gimana? Penuh bener. Kamu senang? Seneng lah. Tapi malesnya ya gitu. Capek naiknya. Ini suara apa ya guys ya? Lihat deh guys. Itu guys, lihat tuh. Ini Masya banget. Allah. Tapi ingat, gak boleh dipetik guys. Gak boleh. Ini bukan bunga edelweiss loh ini. Ini mah yang biasa ya. Gak boleh dipetik. Enggak, Tapi no. enggak, iya tidak Dilarang. boleh, dilarang memetik. Emang dilarang memetik, tapi ini bukan bunga edelweiss ya. Nih, bunganya bagus banget sih. Ini bunga-bunga yang suka ada di pegunungan ya. Seperti ini. Jadi ada bunga. Apa kain bener? Ini basah kembang apinya. Coba. Coba kamu. Tuh, ada bacaannya ya, dilarang memetik bunga katanya. Aduh, kita ketinggalan. Ketinggalan banget. Sumbunya udah kebakar. Sumbunya udah kebakaran. Kita menuju ke kendaraan kita ya. Gimana tadi? Madep sini dong, madep sini. Kamu kuat emang. Coba angkat kakinya ke atas, lebih atas. Sampai guys. Gimana? Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Bye. Terima kasih. Dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.